Eigentlich. Eigentlich wollt ich jo heier. Eigentlich wör jetz för mich der Schluss. Jo, eigentlich, wann do nit do wörs, dann ging ich jetz brav noh Hus. Do häs mir schwer der Kopp verdriht, ich halt et kaum noch us. En mingem Kopp es alles us. Ich weiß, wat jetz noch kumme muss, doch eigentlich wollt ich jo heim gonn. Eigentlich wör jetz för mich der Schluss. Jo, eigentlich, wann do nit do wörs, dann ging ich jetz brav noh Hus. Blod, mir geiht et god un mir kütt en der Senn. Woröm soll ich dann immer brav un immer nor vernünftig sin? Jo, eigentlich wollt ich jo heim gonn. Eigentlich wör jetz för mich der Schluss. Jo, eigentlich, wann do nit do wörs, dann ging ich jetz brav noh Hus. Eigentlich wollt ich jo heim gonn. Eigentlich wör jetz för mich der Schluss. Jo, eigentlich, wann do nit do wörs, dann ging ich jetz brav noh Hus. Jo, ävver eigentlich. Künnt ehr schon? Jo, ävver eigentlich. Eigentlich wollt ich jo heim gonn. Eigentlich wör jetz för mich der Schluss. Jo,